Sa' li hoonal a'in q'elaakil a'in jueves arin wanko b'arwi' ok li saaj al aj Alex sa' li ha' arin wan li xch'ina pantonet arin xkub'e yaalalil naq xko'o xko'o arin xko'o arin xko'o arin xko'o arin wan jun li tz'ak arin a tz'ak a'in reheb' neke'nume' wi' kaar junpak'al re México ab'an sa' xnimal li lanch neke'nume' sa' xnimal li jwal jun li numsinkeb' re xnimal li ch'iich' arin xchal ok chi atink li saaj al xb'een jun li saaj al ajwi' laj Alex ab'an laj Alex jun yo chi ch'e'ok celular arin sa' li ha' ki'ok chi atink chiru li tz'ak a'in a'in tz'ak a'in ink'a' mas nak'utun naq tz'ak pero tz'ak arin kikub'e ut chalen arin ki'ok chi ha' xyal xq'e li rechb'een risinkil ab'an ink'a' xru xnimal li ha' li x'ok wi' waayi li ha' eh xnimal li ha' arin wankeb' li lancha li motor qilb'al k'a'ru taab'aanumanq sa' q'elaakil a'in naq x'ok arin toj le' wankeb' wi' li wiib' chi koros aran tz'aqal xo' k'a' chi xket li saaj al li elk rechb'een laj Alex yal ajwi' xq'e risinkil wi' chi li rechsaajilal loj le' loj le' xe'wulak wankeb' li wiib' chi koros nekek'e reetal ink'a' nanaw wiib' chi ninqi che' laq'lo' wan le'i loj aran xo'sub'e'q chi ha' chi junajwan xyal xq'e chi el ab'an xkawil roq li ha' ut xnimal li ha' a'in li ha' naxik toj sa' Yaxche Petén xnimal li ha' na'el chaq Playa Grande a'an li río Chisoy nayeeman re a'an a'in xnimal li ha' yuwa'b'ej wankeb' chaq junpak'al re riib'eninkil li komon re naq taasik'manq chanru taab'aanumanq. Bueno, señores, yoko chikan chi xik chi xsik'b'al xch'och'el li xsululel li li qakomon laj Alexander. Nim li Dios yoko chi xtawb'al a'an li naqayo'oni ut naqapaab' naq tqataw arin wanko. Arin yo chi k'ulunk li ch'och'el sululel li saaj al li xt'ane' chiru li ha' ut arin wan li li yuwa'b'ej jun raat reek'a wankeb' arin li li familia arin naqil li ch'och'el sululel li saaj al toq'ob'il ru naro'k qach'ool pues rochb'eeninkil ut arin naqil li saaj al arin yo.